Ayyaanni gooftaan of baay'atee guyyaa har'aa ergaa birootaa kutaa sadaffaa waliin ilaaluu fi wal geenyeerra. Kutaan tokkoffaa lammaffaanii torbanootan darban keessa waliin ilaaluun keenya ni yaadatama. Kanneen asin turre barsiifni ergaa birootaa irratti hundaa'e marsariitii keenya akkasumas sooshaal miidiyaa keenya yuutuubii, feesbuukii fi tiktookii irratti wanta qoodamee jiruuf deebitanii dhaggeeffachuu dandeessu. Gooftaan ayyaana baay'ee kana keessatti nuuf qooda. Eebbifama. Aafa Ibroota boqonnaa lama walii wajjin ilaalla. Dursinee mee dubbii Waaqayyoo kana walii wajjiniin erga dubbifannee booddee mata duree guyyaa har'aatiif ta'u isiniif kennee daqiiqaa akka Waaqayyoo nu gargaaretti dubbii Waaqayyoo kana walii wajjiniin keessa deemna. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Dubbii Waaqayyoo dubbifna walii wajjiniin maqaa Gooftaatiin nan dubbisa. Ibroota boqonnaa lama lakkoofsa tokkorraa akkas jedha. Kanaafis nuyi karaa irraa akka hin gorreef dubbii isa dhageenye kana caalchifnee yaadaan duukaa bu'uun hin barbaachisa. Dubbiin ergamoota Waaqayyootiin dubbatame fudhatamaa ta'ee namni isa irra daddarbe yookiis namni isaaf dhaga'uu dide hundinuus adaba isaaf ta'u in argate. Yoos immoo nuyi fayyina guddaa akkasii isa Gooftaan ofii isaatii jalqabatti dubbatee tuffannee attamitti isa jalaa baanaree? Warri isa dhaga'an immoo dubbii kana nuuf cimsaniiru. Kana irrattis Waaqayyo ofii isaatii milikkitaaf wanta dinqisiisaa karaa garagaraas hojii aangoo hojjechuudhaan akka jaalala isaatti kennaa hafuura qulqulluu hiruudhaan duukaa bu'ee dhugaa ta'uu isaa mul'iseera. Waaqayyo biyya lafaa isa dhufuuf jiru isa nuyi waa'ee isaa dubbannu harka ergamootaa jala hin galchine. Inni caaffata qulqullaa keessatti iddoo tokkotti dhugaa ba'ee yaa Waaqayyoo namni maali akka isa yaadattuuf yookiis ilmi namaa maali akka isaaf dhimmituuf yeroo gabaabaadhaaf ergamoota gadi isa goote gonfoo guddinaaf ulfinaa mataa isaa irra keesse wanta hundumaa miillan isaa jala galchitee in jedha. Waaqayyo wanta hundumaa harka isaa jala yommuu galche waan tokkollee isa jalaa utuu hin galchin hin hambifne. Garuu ammallee wanti hundinuu harka isaa jala galuu isaa hin arginu. Haa ta'uyyuu malee isa yeroo gabaabaadhaaf ergamoota gadi ta'e dhiphatee du'a isaatiin amma gonfoo guddinaaf ulfina mataa isaa irra kaa'ate Yesuusiin hin argina. Kunis ayyaana Waaqayyootiin inni nama hundumaaf du'a mi'eeffatee akka ilaaluuf ta'ee isa jedhu amma lakkoofsa 9tti walii wajjiniin ilaala. Haalleluuyaa. Warra kanaan dura hin turree fi boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti mata dureen Ibrootaa kun kaayyoo dhumtisaa barsiifni Ibrootaa kun kan inni caafameef warra Kiristoos Yesuusitti amanan keessumaa qomoo Yihudaa keessaa warra dhufan isaaniif akka barreeffame ilaalleerra. Barreessaan kun yommutti barreessu waa'ee Yesuus Kiristoosiin dubbiin dubbatame Yesuus Kiristoos eenyummaa Yesuus Kiristoosiin irratti hubannaanii fi beekumsi isaanii akka inni gadi fagaatu wanta Yesuus Kiristoos irratti akka jireenyi isaanii amantiin isaanii guutummaa guutuutti hundeeffamu. Isarratti hundeeffamuu duwwaa miti. Isarratti immoo jabaatanii dhaabbachuu akka qaban. Dhaabbatanii callumadhanii immoo dhaabbachuu duwwaa utuu hin taane ija akka godhatan. Ija godhachuu duwwaa utuu hin taane eebba isa keessa jiru immoo argisiisa. Okay? Eebba isa keessa jiru sin argisiisa. So, erga Yesuus Kiristoos kanaafi barreessaan kun gaafuma jalqabu lakkoofsa tokko irratti akkadha boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti bara duriitti Waaqayyo si'a baay'ee karaa garaagaraatiin raajotaan abboota keenyatti dubbateera. Guyyoota bara isa dhumaa kanatti immoo ilma isaatiin nutti dubbate. Kiristinnaa keessatti Waaqayyo wajjin jiraachuutti itti fufuu kan namni danda'u yommutti Yesuusiif wanta Waaqayyo karaa Yesuusiin hundeesse establishii godhe gaafa inni baru.
Look, Kristinaa amma rakkinni guddaan namni baay'een Kiristoosin duukaa deemu qabu Iyesuus ራሱ ማን እንደሆነ ኢየሱስ ማን መሆኑን ብቻ ሳይሆን ደግሞ ምን እንዳደረገ ምን አካምፕሊሽ ምን ወደ ፍጻሜ እንዳመጣ ሰው በደንብ አልገባው ጋፋ ኢየሱስ ኤኙን አከተ ጋፋ ሲከ ኢየሱስ ሞ ማል አከኒ ዋቀዮ ከራ ኢየሱስ ክርስቶስን ማል አከኒ ጎድ ማል አከኒ ሁንዴስ ጎድ እጀቹን ይባይዞይ የሆነ በታሪክ ውስጥ አንድ ጊዜ ተፈጥሮ ተሰርቶ ያለፈ ጉዳይ ማወቅ አይደለም የሮደር በኢሰከና ኡንዴሳ ወጅን ይላል ኢየሱስ ክርስቶስ ዋንታ ሴና ከሰቲ ሴና ጎቱማ ኢቲን ጀጀባን ነው ጀቴ ደርበሚት አልተቆ ነሞትኒ የሆነ ከታሪክ ውስጥ የሆነ የታሪክ ሴናን ሳኒ ጀጀብና ሳኒ ቡኡራ ሳኒ ፍታ ጎካን ገር ዱራት አከሳን ደመኒፊ ሁንዴ ሳኒ ፍታ ኦፍ ኮርስ ነመገርጋራ ዋንታ ሴና ጎቱማ ሴና ጀቡማ ሴናዋ ፊጣም ባሱ ከሰቲ ሰምኒ ጉደቴ እንጀባታ ባይዘ history by barbaachisa kanadda godhu Jesus Christos seenaadha hojjete miti he created a kingdom system idhatu jaar system ijaarechuun wanti Jesus Christos waaqayyo karaa Jesus Christosin hundeesse mootummaan kun toora qaba humna qaba angoo qaba wanta itti fufee hojjetutu ijaare bakka in principle ka isa kana beekuun mootummicha keessa jiraachuu functionii gochuudhaafi warra qaama mootummichaa ta'eef barbaachisa biyya nuti jiraannu biyya Ingilizii keessatti lammii biyya Ingilizii ta'uudhaafi life in the UK wanta nuti qormaata fattanamtanii darbuu qabdu utuu jireenya biyya Ingilizii keessa waggaa 50 jiraadheerattee jireenya biyya Ingilizii life in UK utuun darbin garuu seenaa biyya Ingiliziituun beekin lammii biyya kanaan taatu the same is true biyyoota Norwaynis jiraadhu Ameerikaas jiraadhu maaloodha purpose because you have to know kingdomin sun akkamittiin functionii akkanni godhu yommutti bartu qaama kingdomii sanaa taate if you don't know you are not going to be the part of that kingdom the same is true Jesus Christos mootummaadha ijaaruu dhufe mootummaan ijaaruu dhufe mootummaa jaba mootummaa waaqayyo mootummaa moota isa kana keessa jiraachuudhaaf you need to know who the king is akkamittiin akkanni hojjetu beekuun barbaachisaadha kanaafitu barsiisaan Ibrootaa kun ኢየሱስ ክርስቶስ irratti ilaalchiif beekumsi isaan qaban jijjiiramu akkanni qabu waan beekeef sababiin isaa warri Yihuudotaa beekumsa dursaa qabu yoone qedmo anime al tokko just I want to really make it more practical akkanni practically ta'uun barbaada baay'ee yeroo hundumaa maal irratti ijaaramee jireenyi koo what is my philosophies jedhuuf gaafadhaa maalo what made me salphaamiti deebii kana argachuun garuu you have to at least know certain big pillars eenyummaan keenya maalirraa what made you who you are today maaloodha kan ganama irribaa si kaasu bor yommutti ilaaltu gara boriitti akkati tarkaanfattu kan si godhu maaloodha yommutti haala jabaa keessatti haalota adda addaa keessatti jabaattee akkatti fuftu wanti si godhu what made you that warri Ibrootaa ka'umsa qabu baay'ee hundee qabu beekumsaa fi hubannaa isaan dursanii qabantu jira waa'ee waaqayyo namatti dubbachuu keessatti jechuudha let's forget about the other history waaqayyo akkinnitti namatti dubbatu jedhanii Ibrootni hundeeffatanii bu'uureffatanii kan isaan beekantu jira shakkii kan hin qabu sagaleen waaqayyoon biraa dhufu yookaan seerri waaqayyoon biraa nuu kennamee isa jedhu shakkiin qaba warri Yihuudoota seera Musee Ayuudaawwii ta'ee seerri Musee ignorii kan godhu yookaan tiraashii kan godhu filosoofii akkasii kan deemsisu Ayuudaawwiin hin jiru hundi isaanii bu'uurarraa kaasanii waaqayyoon harkaa seera nuuf kenname qajeelfama jireenyaa nuu kenname qabnaa jedhanii amanu garuu wanti isaan amanan seera kana qajeelfama kana immoo akkanni more dhugaa ta'uusaa relevantii barbaachisaa ta'uusaa akkanni mirkaneeffachuutti yookaan akka dhuga baatiitti kan isaan fudhatan seera kenne waaqayyo yommutti kenne karaa ergamoota isaatii kenne jedhanii kanaaf waaqayyo yommutti gara isaanii dhufu yommutti waaqayyo isaanitti dubbatu seera ergamootaan kenname diiguuni dhugabaatii qabaa adabbii qabaadhanii amanu kana akkasadha baay'ee lakkoofsa lama dubbii ergamoota waaqayyootiin dubbatame fudhatamaa ta'ee namni isarra daddarbe yookiis namni isaaf dhaga'uu dide
hundinuu adaba isaaf ta'u hin argataa jedha. Adaba qabaa jedhanii aman. Sana jechuun adaba qaba jechuun suni baay'isee. Issoodi. Sabni Israa'el yemmuttiidhuma maatii keessatti illee rakkinni tokko ta'u argitaniittu yemmuttii namichi suni jaamaan suni dhalate mucummaa isaati ka'ee jaamaa ta'e namicha dhalate sana yemmuttii arganii gaaffiin isaan gaafatan namichi kun ofii isaatii cubbuu hojjete moo maatii isaatu cubbuu godhee akka kana ta'edha. Kana duwwaa miti yemmuttii Philaaxoos namoota ajjeesee nyaata isaanii dhiiga isaaniitiin makee isaan nyaachiseedha. Shookii ta'anii baay'isee waan hamaatu ta'edhani yaadan garuu hamaa ta'e kana yakkaatu fideedhani amanu adabaa jedhani amanu. Okay, namichi sun jaamaa ta'e kan inni dhalateef yakka godhe qaba malee akkasittiin jaamaan ta'anidhani amanu. This kind of understanding comes from deep knowledge, deep understanding. Adaba fidaa jedhu waaqayyootti darbuuni adabatti nama galchadhani amanu baay'isee. Waan waaqayyo hin godhin jedhe gochuun adabatti nama galchaa jedhanii namanu. Kanaaf barreessaan Ibrootaa maal gochaa jira? Yaada isaanii bara darbetti waaqayyo karaa adda addaatiin karaa raajotaatiin abboota keenyatti dubbate amma garuu bara kana karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nutti dubbate. Karaa Yesuus Kiristoosiin dubbii dubbatee kana gaafa kaa'u eenyummaan Yesuus Kiristoos adda akka ta'e. Isa kana beekuun akka isaan barbaachisu dubbata. Lakkoofsa boqonnaa tokko lakkoofsa 3 irratti Yesuus Kiristoos eenyuun akka ta'e yemmuu dubbatu ifni ulfina waaqayyoo isarraa kan calaqqisu የእግዚአብሔር አምላክ የፊቱ ነጸብራቅ ነው የሚለው ያለንዋ ምቲ waaqayyo akkuma jiruttitu isaan mul'ate. Isaanii ilma Yoosef jedhanii kan yaadan jiru. Akkuma raajota kan biraa keessaa isa tokkooti jedhanii kan yaadan jiru. Ayidillam. Guutummaadhuma waaqayyooti Yesuus kana keessaa maal ta'edha? Isumaan mul'ate. ስለዚህ gaafa Yesuus Kiristoosiin yaaddu Yesuusiin argitu humna waaqayyoo, guutummaa waaqayyoo, ulfina waaqayyoo, simboo waaqayyoo, bareedummaa waaqayyoo, badhaadhummaa waaqayyoo hundumaatu isa keessa isa kanaadha ኢየሱስ ኢየሱስን እንደ አንድ በዘመናት መካከል እንደተከሰተ አስተማሪ ወይንም ነብይ አድርጌ እንዳትቆጥር እያስጠነቀቀ ነው ማለት ሐራራኮ ኢየሱስ ጋፈተን ናሱን ከሰከሰኒ ገራን ከሰኒ ተሰነጠቃ ፓላሮዳ ላባሽ ምን ማለት እንደሆ ኢየሱስን እግዚአብሔር ኢየሱስን ሰጠን ማለት እንዴት ያለ ስጦታ እንደሆነ ሲሆለቺሱ ቀባባይዘ ማል ከናን አከሲ ማል ጃለለ አከሲዳ ከዚህ የሚበልጥ ፍቅር ለማንም የለውም ነው ክርስቲያናት አተኮ ኢየሱስን ቀባቹን ከገነመስ ሲን እንዳደነቀን ታና ጉያስ ድንቅ ፈጪሱ ታና እንዴት ያለ ስጦታን ዋቀዩ ቶኪጀ ለማሳ ከኔ እንጀዱኩ የማይደንቀን ከሆነ ኢየሱስ አልገባንም ማለት አላፍ በሬሳን ብሮታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኩኒ የሚበልጥ የእግዚአብሔር ስጦታ ከና ሰጫሉ ከና ዋቀዩ ሰጉዳ ከኒታይ ኢሳ ከነረቲ ኢሳኒን ሁንዴሱ ወርባዳ አላፊ በቆና ለመረቲ በቆና ተኮ ከሰቲ ከናፍ ኢየሱስ ኩኒ ኤኙማ ሳጋፈካኡ ኢየሱስ ራሱ አምላክ እንደሆነ የእግዚአብሔር ፍጹም ሙላት ጉቱማን ዋቀዩ ኢሳን ከንሙለት ዋቀዱጋ ተኡሳ lakkoofsadii fafurratti jala sarareeka Yesuus Kiristoos lafumtu wedheen uumamni hundumtuu isaan uumame duwwaa tun taane immoo isaanitu walitti qabamee dhaabbataadha baay'ee. Uumamumti kun faankishinii kan inni godhu lafti kun utuu toora seen saatiin yeroo hundumaa aduutti naanna'a kan iseen jiraatu. Waqtiin bonni ganni springiin fooliin wanti hundumtuu kan inni toora qabatee deemu Yesuus ilaalle. Waaqa akkasiiti kan waaqessitu. Toora qabsiisee uumama hundumaa kan deemsu gooftaa kana. Alaaf waaqu Yesuus Kiristoos kuni waaqa. Isa jedhu establish godheera. Kana duwwaa miti gadi dhufee taane maal jedhee Yesuus Kiristoos ergamoota irraa hin caalaa jedhe baqa ይበልጣል. Meerree akkamittiin Yesuus ergamoota irra caalaa yoo dhani gaafatanii lakkoobsa 4 kaasee amma lakkoobsa 14tti jala sararee dubbii waaqayyoorraa hundeessaa kaa'e. Yesuus maqaan isaa hin caalaa. Yesuus ergamootni hundumtuu akka isaaf sagadan waaqayyo ajajeera. Kanaafitu baay'isoo Jaappaaniin dhaqii Faransaayii kun Ameerikaa dhaqii maqaa gooftaa Yesuusiin gaafate jettu seexanni maqaa kan biraanatti misiin jechuun hin barbaachisu baay'isoo. Biyya Jaappaanii dhaqiiti Oromoodhuma kana miti Oromoon kun Yesuusedha. warri maanno Hibrootaa moo Yeeshuwaa jedhu warri kan biraan immoo Jesus. Ati
Jaappaanii dhaqiiti yookaan Chaayinaan dhaqiiti yookaan Taayiwaaniin dhaqiiti yookaan achi Kolombiyaa dhaqiiti Ingiliffas dhiisi maqaa Yesuus yoo itti isa maal seetan ምክንያቱም this name has been declared በሰማያዊ ስፍራ በቃ እግዚአብሔር ከስሞች ሁሉ በላይ የሆነ ስም ማያዶላ ባራባ ጋፋቲ ማሎ ወረ ኮሎምቢያት ኢየሱስ ማልጀተኒ ዋምቱ ጋፋቲ አመ ዮ ቦረነቴ አቦ ኢየሱስ ዮ ሞደቴ ቢያራባ ረሱል የተስ ሰሉማቤ ስሙ ይታወቃል መቅጨሞ ከምቤክስሴ ዋቀዩ አባ አናፍ መቃንኩን ዮ እንኳን ለፈምቲ ቢያለፋምቲ ማርሲረ ቬኑሲረ ጨራዳ ቀኒ ጅራቹ አርጊቴ maqaa Yesuus yoo itti ይታዘዛል every planet universe kun hundumtu ለዚህ ስም ይገዛል በረከለ ዱዋት ምት በረሰት አኑት ይዩ ደባይዘ not only in this generation ይህ ስም ለዘላለም የጸና ስም ነው መቃጫሉ ሳፍላተ መቃጫሉ ቀባ ኢየሱስ እርገሞ ተራይን ጫላል አተምቲን መቃን ኢየሱስ መቃ እርገማ ሰከሚን ጫላ iddoo tokkotti yoo online argitanii maqaa Mikaa'elii bayyeroo hedduu seexanii yeroo iyyuu argitanii yoo argitanii maqaa Mikaa'eliiti yoo iyyuu isaa argitanii baay'een danaggaxinaa iyyuu danda'ata namichuma isa maqaa Mikaa'eliitiin iyyi jedhu sana keessaa immoo maqaa Yesuusiin iyyi yoo ittan keessaa iyyee baasamu ምክንያቱም supreme name ነው ሌሎች ስሞች አሉ ስልጣን ያላቸው የኢየሱስ ግን የስልጣን ሁሉ የበላይ ስም ሰበቢ መቃታ ኤቶኮኒ ነምታ እዶቶ ኤቶኮ ሰይጣን ወይ ኢየሱስ ዮካን ኤክሶርሲዝም ይወጀቱፊ እንዴ ሌላ ሰይጣንም ስም የሚያስጮው ሌላ ስም አለ እንዴ ምናምን ብላችሁ ግራ እንዳይገባችሁ ብዙ ስሞች ሊኖሩ ይችላሉ ስልጣናት ይሆኑ ስልጣን ያላቸው አለቅነት ያላቸው ይሄ ሁሉ ስም ግን ተሰብስቦ ለክርስቶስ ኢየሱስ ስም ይሰግዳል አሜን ነው ወይ ጅርቱ ደጋርቱ አሜን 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 ለማቃጫሉ መቃ ኢየሱስ look rakkinni amma ክርስቲያኖታ keessa jiru amma waan guddaa tokko dhageessaniitu amma bakka yesuusም ከስሞች የሚበልጥ ስም ነው jedhame asuma gidduu namoota jiru baay'ee kana keessaa jechuudha nama gaanintiin qabe tokko mee kottuu kana dhudhanii yoo lakkee an danda'u lakkee waan akkasii godheen beeku kan jedhee baqatu baay'ee jira baay'ee for fact for sure ashannaa fi kottuu maqaa keetiin baasin jenne baay'ee yookaan gamme kottuu maqaa keetiin seexanaa fi it is not about you it's about the name of Jesus Amen. Amen. Lakkeedu baay'ee konferansii keessatti fa seexana namni wannoo ta'u adda baasee yeroo iyyuu jalqabu maaloo mee baluufaa barbaadaa kaabisaanoo kan kadhatu ምን አይነት ክርስትና ነው የተቀበልነው ግን እያንዳንዱ ክርስቲያን እርግጠኛ መሆን አለበት ይሄ ስም ኃያል ስም It's not about you. ሰይጣን ባይዘው ወይ ቅድስናን ቀቡ ቅድስና ቆጥ ቅድስና ከብት ባይዘ ቅድስናን ከ ቲሲሳው ነሪው ባለራ ከራሳችሁ ጋር አሶሺየት አድርጉ ይሄ የኢየሱስ ስም የሚበልጥ ስም ነው የሮንዱ ማስከነረት ኮምፕሮማይዚንግ ወዲን ደደባተው ደንዴሳ ኩፍቴጅራችሁ ደንዴሳ እኒ ሲመለሳ ኢየሱስ አይደለም የወደቀው አይወድቅም ኢየሱስ አናፋቲ መታዳን ኮንኮላቻው ደንደኛ ኢየሱስ አይወድቅም ጋፋ ከናብት እኮ ወልዳ ክርስቲያና ባየ ከሰት ዴሊቨረንሲን እንጅሩ ባይዘ ናሚደፈረ ደቀ ያርከነ መረካ ብርመዱ ከነሚ bauf nama kadhatu hin jiru baay'ee kanaaf waldaa tokko keessatti namni tokko agaanintiidha waggaatti baraabaraan jiraata baay'ee እንዴት እንደሚያም ቤቱ ሲባይዞ ጅሬኛ ነሞታ ናኖ ከሰኒ ዲስትሮይድ ይተኤ መንሳኒ ጅሬኝ ሳኒ ኢጆሌን ሳኒ ፈያን ሳኒ ኦሊ በዲገዲ በዲተኤ ባይኤን ሳኒ ሰበብኒሳ ሰበበ ዋንጆ ዲና ጀርጀር ማልፍ ዋንጆ ጀራ ሂምባን ጀርኩ ይወጣኒ ኤኙ መቃ ኢየሱስ ይወጅ ወላ አርግሲስ ኤኙ አርከረካኤ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ዋንጆን ኩነ ጸቦ ኤኙ ከረቱ ኤኙ ዳበቴ ዳሰነራ ቸርቾታ ባየ ከሰን ጅሩ ባይዞ ነም አርከ ነመረካኒ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሂዳ ከነራይ ከመደኒ ከረቹ መቃንኩ መቃብር መዱ ነው ባሱ ዶባየት የሮን ተጃጅሉ ነሞታ ካንሰሪ ቀበን ካንሰሪን ቀበ ካንሰሪ ደደሜ ሆስፒታላ ኬሞቴራፒ ዳን ጨረሪ ዳን ራዲዮ ቴራፒ ዳን ገረፈመኒ ገሩ አጋንንቲ ደርኩ ቢሳኒ አበሉኮ ካንሰሪ ቀብዲ ማሉ አይ ካንሰሪ ሴቲ ዋቀዮን ቀረዳ አርከራጋ አይቲ ካንሰሪ ቼ ሳዱ ፈዲቲ ከረዱ እግዚአብሔር ገሰጽ ሳባት ዲቲ ከሰቹን ሞደማ ካንሰሪን ቀበ ነማ ካንሰሪን አታኪ ጎደንዱማ ጋንንቲ ትትገለቹ ምትባይዘ እንደሱ ማት አይደለም ስቲ ሰይጣኒ ቶኮ ቶኮ ሆስቲ ተኤቲ ገሌ ፈያሳ ከንጀጉጭ ቶኮ ቶኮ ሞ ኢቲ ደርባታ ሰቲ ደርባታ ሞራ ጨብስ ኢሳ ከሳል ቀሞ ከሳ ባው ነማ ኢየሱስ አሜን ጀሪካ ሻላ ቦራላ ባይ አሜን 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 ይሄ ኢየሱስ ማል ቃጢ ከራቲ ከን ኩቱቱ ጅራ ቤቱስ ቃጢ
nama fayyaa nama qanii tokko mataa dhukkubbiin qabnetu qaxiicitaam karaarratti ኤክስፕላኔሽን ይፈያዳላችሁ ደንደሱ ነገር ግን እንደዚህ ያሉ አታኮች ከእግዚአብሔር ጥበቃ ውጪ ከመሆን የሚመጡ ናቸው ነፍሰ ገዳይ ከዙሪያችሁ ካልተሰበረ እናፍ መቃን ኢየሱስ መቃጫሉዳ ያፍሮተኮ የሩቲ መቃ ኢየሱስ መቃጫሉ ደሙ ቦር ነመዱኩብ ነመሰይጣኒ አሰቃየው አርግቴ ቡኬ ደርብተታናን በዚህ ስም ላይ ያለውን የስሙ ስልጣን አላወቅም ማለት ነው እናፍ ዱቢ ጋር ነገሰሪ አናነን ላለቱ በቆ ፓስተር ኢቫና ከረተኒ ማለ ወንጌላዊዳ እተኔ ወር ቡኬ ደርብተን ትጠየቃለ ሰምታል ዛሬ የሚበልጥ ስም ኢየሱስ እናፍ ኢየሱስ ክርስቶስ እንጫላ እርገሞ ተረንጫላ ደዱፈቱ በቆና ለመከሰቲ ከናፍ ይዳ therefore እንግልፋን ከናፍ ኑይ ከራ ኢራ አካ ማሊንታኔፍ አካ hingureef ከራራ ከንጎሬፍ ዳፋን እንግልፋሳ ባየ better way daka kararra goru bada sensi sallatu afani ingilifati yokan afan original insa akkas jeda sanni sindi dubbisan ingilifarra malifi yemutti dubbatani sabato ko keessatti akkata dubbin sun itti dhufu proverb yokan jechama isan ittin fudhatantu jira maleda therefore we must give the more earnest heed to the things we have heard lest we drift away drifti akangone fi kan kenya jireenyi kenya awasi kenya galana wajju walitti jireenya bu'e waan hin qabne fi drifti malakate መንሸራተት ነው የሚለው እንዳኒ ሸራተት drifti godhechuun maal godhechuudha hinsigigatechuudha jireenyi kenya akkan sigigaannet namichi maxaafa kana barreessu warri ibroota yeroo baay'ee galaana marfamaa jireenya marfamaa waan qabanii fi waa'ee markaba naannoo galaanaa dhaabbatu sirriitti beeku markabni naannoo galaanaa dhaabbattee jirtu yoo qofoo galaana bukkeetti qofaame sirriitti dhaabbatetti hidhamteen jirtu ta'e qilleensidhaan galaanaa yemmutti dhufu markabatti haree fuudhe so qilleensaatiin fudhatamtee deemte kanaaf driftii gochuu yemmutti jedhee taasa'u ironiidhaan ittaasaa jira personificationii akka እንደ ጀልባ ነው ሰዎቹን የወሰዳቸው ጀልባ ወኖኒ ቢድሩኒ ናኖ ቀርቀር ገላና ጅርቱ ቶኮ ዮቆፎ ጀባቲ ሂዳምቴ ስሪት ዳበቴን ጅርቱ ተ የሙቲ ገላኒ ቂሌንሳ ኢትዱፉ ቢድሩቲን ፉዳታምቴ አከ በዱ አድራሻ ሰውን አርግተን ዴብተኒ ባይዘ አከ ከነቲን ኢትማ ባይዘ ዱቢ ኢየሱስ ክርስቶስ ከነ ኢሳ አገኘ ሲሪየስ ይጎኔን ፉዳኑ ታና ኢየሱስ ክርስቶሲኒ ኢራቲ ጅሬኝ ከኛ ስሪት ቡሬፈምነ ታናኒ እንወሰዳለን ነው ያለ ድሪፍት ወይ ጎናል እርግጠኛ ታየንስ ንትማ ናምኒ ክርስቶሲኒ ዋቀሳ ኢትፉፉ ደንደው ዮካን አመንቲንሳ ክርስቶስ ይረቲ ሁንዴፈሜ ጀባቴ ዳበቹ ደንደው ኢየሱስ ክርስቶስን ስሪት ነመሳከለ ኢየሱስ አንዴ ከገባት ትለየው አንቲ ጊዜ ሲያቶክቲ አናፍ ጳውሎስ እኮ አራደማስ ቆረቲ ሰነቲ ሙልላተ ሰራ ማቁ ጀላድዱ እንደንደኝ ኢየሱስ ክርስቶስ በህይወታችሁ ውስጥ ከተገለጠ ከናፍቱ ጃለለ ኢየሱስ ክርስቶስ ከነቲ ማልቱ አደኑ ባሱ ደንዳ ዳባይዘ ማን ሊለየን ይችላል ከዚህ ከክርስቶስ ኢየሱስ ፍቅር እንንጀዱኮ ጫልጀደሚት ባይዘ አይቷል ቀምሷል ዳሷል ይወደዋል ኢየሱስኒ በኩን ባየርባጭሳል ለምን ባየን ኮን በኩ ባይዘ ክርስቶስን ኢየሱስ ክርስቶስን ከራ ፓስተሪ ቤካ ኢየሱስ ክርስቶስን ከራማን ኦፍ ጋዲ ቤኩ በርባረ ለምን ባየ በዚህ አዲስ ይሄ የአዲስ ኪዳን መልእክት አይደለም የብሉይ ኪዳን ነው አዲስ ኪዳን ከሰተ ዋቀዮ ነሞተ ከን እንበርባዱ ኢየሱስን እንዲያውቁት ወርዲ ተጃጅልቶታ አከተ አያኒስ እንረጅሩ አከኒ ቤከሙ አንተ ታወቅ ካልታወቅ ምንም ልዩነት የለም ለምን ኮምፒቲ ጎዳ ባይዘው ለመታወቅ ባራጋና ከሱማ ይውቅና አርገቹዳ ፎሎወር ያርገቹዳ ፓስተሪኒስ ፕሮፌቲኒስ ማን ኦፍ ጋዲኒስ ኮፒ ሼሪ ሊንክ ጎዳ ምናምን ያቻውለታይ ኢትስ ኖት ቢኮዝ ሜሴጁ በጣም ኢምፖርታንት ነው ሰዎች ጋር ይድረስ ከመለው ሳይሆን ይታወቅ አለን ለማለት ምንም አይጠቅም ሚሊዮን ይወቂ ቢሊዮን ይወቂ ሾትን የሚቀየር ነገር ላታመጣ ትችላል ኢየሱስ ይታወቅ ማልና አንባይዞ ታወቁ አልታወቁ ምንድነው የሚጠቅመው ዓለም ያወቃቸው ያጨበጨበላቸው ሁሉም አንድ ላይ ጎረፉ ወዳ በቃ ጠፉ የሉ ዊንስተን ቸርችል ፋን ወሪ አዱኛ ከነ ራሰን ሄሮድስ ፋን ወሪ የሙቲሳን ዱበተን ይሄ ንግግር እኮ የአማልክት ከሰማይ ወርዶ የሚናገር ይመስላል የተባለላቸው ሰዎች እኮ የሉ እኔም እናንተም የለንም ነገር ኢየሱስ ግን ለዘላለም አሜን ኢየሱስ ይገለጥ ኢየሱስ ይታወቅ ሰከናም ይሄ ነው የገባው
ዮሐንስ I shall diminish እኔ ላንስ ኢየሱስ ግን ሊልቅ ምን ይሆናል ይገባል ሰበብ ይሳማል ቤቱ ዮሐንስ ከነከሰ የዮሐንስ ትምህርት የዮሐንስ አገልግሎት በአይሁድ ውስጥ በስፋት ተቀባይነት ስላገኘ ፈርቷል ኢሜጂንሳ በጣም ስላደገ ኢቨን አከ ኢሜጂን ዮሐንስ ገርመሌ ጉደቴ ካንዲሲን አርጊታኒ ማሊኒ ጋፋ ኢየሱስ ክርስቶስ ባሩምሲ ዮሐንስ ነመብራቲ መዋቀዮን ብራቲ ጋፈንቲ እንጀዱ ዴቢሱዳፍሌ ፈሪሶትኒ ሶዳተኒ ባይዘ ነመብራቲ ዮጀነ ሰብኒኩን አጋዳን ሩኩታደ ዋቀ ብራቲ ሞዮጀነ ማሊፍ ነመንተኑ እንጀዳ አይደ ማለቱ ኢንፍሉዌንስ ዮሐንስ በጣም ስላደገ ፈራ ዮሐንስ እኔ ሊላንስ እርሱ ምን ሊሆን ይገባል ሊልቅ ይገባል ወሪ ተጃጅልተን በጣም ሰፊ ቦታ ላይ ለመታወቅ ብዙ አትጣሩ ብቻ ኢየሱስ መንደሩ መንጅራዱ ከይሰትል ያበከው በቃ ብቻ ኢየሱስ በሚኖርበት ቤት ይታወቅ ፍቃዱ ሆኖ ደግሞ በአንተ አልፎ ዓለምም ሁሉ ላይ ራሱን መግለጥ ከፈለገ አንተ ሳትሆን ኢየሱስ የመገለጥ መንገድ ከሆንክ እግዚአብሔር ክብሩን ይውሰድ ካልሆነ አይቅርብ አይሜ አልተቆጠቆመ ያካስቲና መፍላላ ባይዘ ቤቱ የሆነ ብዙ ሰው እኮ ሰልፍ ኢሜጅ ዳን ትራፒዲ ተኤ ከንባ ያረከቱ ባየ ይችላ ነሞት ተቆጠቆ እኔ እኮ ትልቅ ነኝ ካሎፍ ያሉ ይችላ ባይዘ የኔ ታሪክ እኮ ትልቅ ነው ብሎ የሚያስብ ፉለ ጎፍታት ስለተሙ እኛ ሁላችንም ከእግዚአብሔር ውጭ ማን ጠቅም ምንም የማንጠቅም ምንም ኢላ ሰልፍ ኢሜጅ ገሰን ጋፋ ኦፊላልተን አንቆ ሴናንቆቱ መጻፈት በየተኒ ጋፋ ዮያዱ ተኤ ጥሩዳ ዱጋ ኢየሱስን የማይገልጥ ከሆነ ግን መነከሳም በይ ዋንጌ ትውልድን የማይቀርጽ ወደ እግዚአብሔር መንግስት የማመጣ ከሆነ ተው በረከና ኢትዮጵያቲ ነሞትኒ መጻፍ ምረቃ የከሌ መጻፍ ምረቃ የከሊት መጻፍ ምረቃ አንተ ባየታን ለዋቃው ነው ገርጋሬ ከሰ ሰፈረሳስ እንጅሩ ቢየሳስ እንጅሩ ዋቃውን ባንገለተ ይፈደዱጋ ነመተቆቱ መጻፈ በርሬሴ ጠንሴ በመጽሐፈ ሰዓት ይደናና I was shocked ጥሩ ነው አበሬሱ ግን ኢየሱስን አንሸፍ እኙም ሰሙ ከሰን ከሰትዩን ለቲም በቃ ባይዘ ሰሙዱ መከኛ ከሰትዩ እኔ እኮ እንዲነን አዎ እግዚአብሔር አሳድጓችሁ ግዱ ከነኮይ ዱጉማንስን እንጀ ባይነ ሞተ ጉርጉዳ አጅራ ባይዘ ኢሰከነ ጥኔሱ ዳፍት ኢስኒን ጥኔሱ ዳፍት እግዚአብሔር ስላሳደጋችሁ እግዚአብሔር ስላሰፋችሁ አም ፐርሰናሊ ነሞተን እቲ በቃ ጅራቱን ከሰን አከኮት አከሰባት መመኪያ የሆናችሁ ሰዎች እንዳላችሁ አቃለሁ አከብያት ነሞታ ኩራታችን ናችሁ ኢሰሰነ ጥኔሱ ዳፍ ዋንቲ ስለ ቲቪ ጎተ ዋንቲ ሲንጎተን ትንሽ ሆኖ አይደለም እግዚአብሔር እናንተን ስለተጠቀመ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ ገሩ ጋፋ ኢየሱስ ወጅኒን ዱፌ ወልቡከ ቀበሙ ሀበዱ ከንከኛዳ ሀበዱ ኢየሱስን እንዳንገስኒ ከናፍቱ ማልጀዳ ድሪፍቲ አካንጎኔ ኢየሱስ ሰጫሉዳ ኢየሱስ ረቲ ሁንዳው ዮዲፍኔ ረኪንቺ ከን ድሪፍቲ ጎ ኢሜጂን ኢየሱስ ክርስቶስ ኤርጋሞትኒ ኢሳ ዱበተንዩ ዱቢ ኤርጋማቲን ዱበተመ አደባ አከኒ ፊዱ አገሰኒቱ ኢየሱስ ሞ ዋንቲኒ ዱበተ ኤርጋን ዋቃዮ ከራ ኢየሱስ ፊዴ ኢሳ ከን ኤርጋሞታ ሰነራ ሂንጫላ Christ is God's message ዋቃዮ ዋንቲኒ በርባዱ ናምኒ ሁንዱምቱ ኢልማሳ ኢየሱስን አከበኩ ሪቲሚኒስን እንደነስተኒ ዋቃዮን ኢምፕሬሲ ጎተር እንጅሩ ባይዘ ኢየሱስ ክርስቶስን ኢሰኒ ኤርጌ ማለዳ ዮሐንስ በቆና ኩረቶር በለኮብሰ ሰዲረት ትኒ ድብዙ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ኩረቶር በለኮብሰ ሰዲ ነሚነ ዱርሴ ባፈተ ዮዝራተ ሞና ዱብስ ገለኒ ጎፍታ ዳፈተው አልጀራቤቱ ከሰዳ ዱብሰ በቃ ጎፍታቴ ሲዋቀዮ ሰቶክቻ ሰዱጋ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢሳት ኤርጊተስ ቤኩን ኢሳኒ ጅሬኛ በረበራቲ አንተ የላከውን ልጁን ኢየሱስ ክርስቶስን ማወቃቸው ይሄ የዘላለም ሕይወት ነው ኢየሱስ ክርስቶስን ቤኩ ጳውሎስ ማለቤቱ እሱን አውቅ ዘንድ ይሻለው ነው ፍልስፍና አደዳ መጽሐፎት አደዳ ጠቀሱ ምት ባይዘው ሊጠቅም ይችላል አትወቁ አይደለም ሁሉ ይውቀት ደግሞ ጠፍቷችሁ ኢየሱስ ብቻ ታላቅነቱ ብቻ ፍቅሩ ብቻ ጃለልሳ ጋሩማንሳ አንጎንሳ ሲገላል you have got everything ሻባላ ቦራላ ኢየሱስ ነው አንስ ከሰት ሙለና ኢየሱስም ትሲገላል ኢየሱስ ጀነታና ልቡከ ገነማ ሲዋማ ገልገለ ሲዋማ ጀነታና ገራንኬ አትዋሉ እንደው አሜን ኢየሱስ የሚለው የዜማሬ የሆነው ልቤ ያረፈበት ሚወደው እፎየም እርሱ ነው ሃሌሉያ ኢየሱስ
Shabala. Waaqayyo ka ulfaatu. Yesus. Baka. Ibrootni fuudheetu waan hundumaatti adda nama baase. Yesus kana የሚበልጥ ጌታ የሚበልጥ ንጉስ የሚበልጥ አዳኝ የሚበልጥ ካህን የሚበልጥ ቅዱስ ያ ኢየሱስ ይበልጣል ወገኔ ኢየሱስ በኩርበት ሁንዳው ልቡንኬ ኢሰከነ ዮሂም በክኔ አካ መርከበ ቅሌን ሲፉዴ በዴታታ ኤቦላባ ወያማ ይሰበክ ኢየሱስ ረቱ እንዳው ኢየሱስ ረቱ ጃረሙ ይሄን ካላወቅን ኢሰከነም በኩኑ ታናኔ አካ ምብድሩ ገላ መርከብ ቅሌን ሲጣይ ፉዴ ሶኩታና ክርስትና መሰረቱ ኢየሱስ አሜን ሃሌሉያ እግዚአብሔር መንግስት መሰረቱ ኢየሱስ አሜን ጉያ ከሰ ስንትረጋማ የዚህ የጌታ ውበት ሰማችኋል የጌታ ሊቀት ጫልማንሳ የነፍሳችሁ ናፍቆት የነፍሳችሁ ደስታ ነው ወይ ኢየሱስ አሜን ሃሌሉያ አሜን ማሎ ደከን ከን ሲወዋጭስ ማሎ ደከን ሲን ነቲን አትደጠ አይለፈኝ ብላችሁ የምትሮጡበት ምንድነው ፊግች ልቡ ጌቲ ፊልግ ጅጅሬኛ ጌቲ ቦርኬ መንኬ በርኬ ማሎ ኢየሱስን ገቴ ፎቂ ሜትሪ ይበሰደቲ ይበሰገል ዮለፈ ከደረተ ጃረተ ከስራ ኢየሱስን ገቴ ሚሊዮነር ዮታተ ከስራ ኢየሱስን አግኝቴ ግን ሁሉን ብታጣ አንተ ሁሉ ማለት አሜን ዋም ባይቶ ነምኒ አስኬሰ ጅሩኩም ባየንሳ የሆነ ወንቲን ያርከሳት በልስ ዋም ባየ ደባይ ከዛ ብዙ ነገር ማከል ኢየሱስ ብቻ የሆነለት ሰው ጌታ ይወቅ ሁሉን ልጣ አንተ ላግኝ የሚል ሰው ካለ የተባረከ ያለ ምንም ነገር መኖር ይችላል ደግሞ ማይገርመኝም ኖር አይቼዋለሁ ናላንቺ ጌታ እንዴት እኖራለሁ ያስ ሲያላንተ ኢየሱስ እንዴት እኖራለሁ ሶ ኢየሱስ ዱቢ ኢየሱስ ከነቲ ማል ጎዳዳ ጉራ ከሰን ኤርጊሳ ጋራ ከሰን ዋን ኢየሱስ ኢቲ ኤርጊሳ ኢየሱስን ስሪት ዳጋ ኢየሱስ ረቲ ጅሬኛ ከሰን ኢጃረዳ ሰበብ ንሳ ኤርጋን ንፍዴ ኤብን ንፍዴ ጋሩማን ዋቀዮ ንፍዴ ይበልጣ ኢየሱስ ላይ ነገራችሁ ሁሉ ይጽና አሜን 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 ጃና ባዲና ባስ ኢየሱስ ምን አለ የሚል ዝማሬ ኢየሱስ ምን አልጀኔ ማልጀታ ባይዘው ወይ ድሬኛ ኡንፋት ወጆልትን ቀብና ያደ ኢየሱስን አርገቹ ክርስትና የኢየሱስን ሐሳብ ማግኘት ጋር የተቆራኘ የእግዚአብሔር ዘላለማዊ አጀንዳ በክርስቶስ ኢየሱስ ምን ነበር ዋኑም ጅዋቀዮ ልመሳ ኢየሱስ ክርስቶስን ገና ፈኖረት ፈንዲሰ ደበርሴላቴ ማልቱሬ ይሰከና አርጋዳ ዲቤ ሙጫ ከሰኒ ዲቤ መነ ከሰኒ ዲቤ ወን ፈያ ከሰኒ ዲቤ ኢኮኖሚ ከሰን ዱዋዳ ወልትንና አስፈልግም ማለቴ አይደለም መጀመሪያ የኢየሱስን ሐሳብ አግኙ ስታገኙ ዲቤን ከንብራን ኦፊሳት ይሁንፍራም ባይዘ እንፍራም ዋንቲ ኢየሱስን ጋፈሲን አርገተኒ ከመንጅ ባይዘ ጋፉመት ኢየሱስን አርገቱ ጋኤል ፓራቦሼዳ ረክኒ ባየን እንዳው ወደ ኢየሱስ ሊገፋችሁ ነው የሚመጣ በቀጥታ እግዚአብሔር አልገኝ ሲጥሉ በተዘዋዋሪ ያገኛቸው ማለት ጋር ረክናን ጎፍታ አርገ እንዲሁ በገላጣ ሜዳ ያገኝ አሜን ነው አሜን ኢየሱስን አትጡ ኢየሱስን አንጣ አሜን አናፍ ዱቢሳ ከነቴዳኒ በርጀረከናል እንደገትናት ሰበቢንሳ ዱቢን ኢየሱስ ክርስቶስ ፊዴ ዱቢ ኤርገሞታን ኡፈረማልንታ ዋንቴ ይበልጣ አሜን ወርባደኒ ሴረ ከሰ ዴቢ በቆና ሶዶም ይሰዲ ለኮብሰ ለመረቲ ሙቲ ዋቀዮ ሴረ ሙሴ ዳፍ ከነ ኤርገሞትኒ ኩማተምኒ ሚርገሳ ሳወጅኒን ቱረኒ አላፍ ኤርገሞታ ወጅወልት ሴረ ሰከራ ኤርገሞታ ከነሜ ጀዳ ስቴፋኖስ ሞ ወጀ ኤርገሞታ በቆና ቶር በለኮብሰ ሸንተሪ ሰዲ ረቲ ገላትያ ሰዲ ኩረ ሰገል ረቲስ ያ ኢልመኮ ዳ ፈከኛ በቆና ሰዲ ለኮብሰ ተቆረቲ ያ ኢልመኮ ዱቢ ሰገሌኮ ዱቢ አፋንኮ ከነራ ማልንተ ሄማቂ ከነራ ፈጋት እንዲ ጅሬኛ ሲታ ኢየሱስ ከሰ ጅሬኛ ጅራ
Yesuus keessa ulfina jira. Amen. Yesuusin ilaalu, Yesuusin yaadu, Yesuusii wajjin jiraachuu, Yesuusitti qabamuu keessaa mo'acha jira. Amen. Faarsaa Daawit 19 lakkoofsa 10 irratti immoo ani karaa kee irraa akka hin maqnetti seera kee garaa koo keessa nan dhokfadha. Dubbii kee siiriyeesii godheen qabadha. Karaa irraa maqoo jechuun diriiftii gochuu jechuuni. Waan salphaa yoo isinitti fakkaate bidiruu naannoo galaanaa teesse gaafa dhaansaa fuudhee sokkuu adiraashaan qabdu isa booddee. Sameenii dhaxxii dabuubii dhaxxa iddoo isin jettan hin jiru. Akkuma rukutamtetti hafti jechuudha. Namoota akkasii jira baay'isa. Akkuma jireenyi isaanii rukutamte. Akkuma jireenyi isaanii ol gulaalametti gad gulaalame. Kiristoosiin gaafa beektu garuu jireenyi kee dhaabbatee. Amen. Wanti bara keessatti barri yoo gulaalame barri gulaalamuu danda'a garuu amantiidhuma keetti dhaabata. በእምነት እኖራለሁ ጌታዬን አውቃለሁ የኔ ጽኑ አምባ ተጠግቼዋለሁ ወጀቡን ሳልፈራ ታግዤ እወጣለሁ የክብር ሽልማቴን ከእሱ እጅ እረከባለሁ። ሃሌሉያ ይቆማል። በቃ ነምኒ ዋቅ ባይዘው ነማዋቀዮ ማሊን ቤክቱ ቤቱ በረን ገዳስ በረነስ አቹ መተርጊቱ በዳን ቀየረሙ ነምኒ ዋቀዮ መታንሳ አረው ደንዳ ሞለቹ ደንዳ ጉያ ሲነርጊተኒ መታሉ ጫ ምናምን ድሬዲዮ ቀበተኤ አረሞ እንዲሞለታ አካ ፓስተራሹ ግን ያው ነው እልፍ አይለወጥም። ምክንያቱም ኢየሱስን ያውቃል። ያው ነው ጋፈን ከሳራ ቀበቴ ደሙስ ወርግተን ያው ነው ሽታው ፍቅሩ ሰላሙ መዓዛው ንግግሩ ያው ኢየሱስ የገባው ሰው ናምን ኢየሱስ ይትህን ቀበም ነገሩ ቤተን ይባይዝ ወይ ምን አድራሻ ቢስ ነው አድራሻ ቢስ እንተና በቃ በክርስቶስ ማታይ ቆጨኝ በርሱ መራባይ ገደኝ ገብሮን ሳይ ተግባለሁ እንደ ኢየሱስ ያለ ማንን አገኛችሁ የሕይወት ዋስትና ቤዛም ይሆናችሁ። ባጣ አይገደኝም በእርሱ እጽናናለሁ በራብ አይገፋኝም ክብሩን ሳይ እጠግባለሁ እንደ ኢየሱስ ያለ ማንን አገኛችሁ የሕይወት ዋስትና ቤዛም ይሆናችሁ። በእምነት እኖራለሁ ጌታዬን አውቃለሁ። አራባላባጂ ያላቦስ የንጽሕና አምባ ተተክዬዋለሁ ወጀቡን ሳልፈራ ታግዤ ቆማለሁ የክብር ሽልማቴን ከእጆቹ እረከባለሁ። ሃሌሉያ። በቃ ኢየሱስ እንዲህ ነው። ድሪፍቲ ነው ነምኔ ኢየሱስ ከዳፊቱ አበተ በቃ የክብር ሽልማት ይቀበላል። አድራሻ አንሳበ አድራሻ ቀባችሁ በርባደን ኢየሱስ ላይ ተተከሉ። ቆፎ አካ ቆፎ ማርከባ ጭምሴ አከኒ ዳዳን ፉደተሜን ሶክኔ ጎዱ ኢየሱስ ክርስቶስ ላይ ተተከለ ሰው ምንም ሁርሳን ከበነዱ ፈነገ ተመለሰ ይዛው ነው የምታገኘው። ያጽና ኢየሱስ ያቆመናል። መከራን ኡሁ ደንዳ መከሪቸ ከሰኑ መደርቢታ ማለ መከሪቸ ደርባ ማለ አትደርብቱ። አሜን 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 አናፊ ኤጋቲን sagaleen dubbiinni karaa Yesuus kana dubbate siireesii godhaa qabadha. Inni ergamootaan dubbatame yoo irra daddarban adaba kan erga fidu ta'ee በክርስቶስ ኢየሱስ የመጣ ግን እንዴት የሚበልጥ ነው የሚለው ኢሳ ከና ኢሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎልኤ ኢራ ዮ ፊሊንቺ ጎቴ አብዲን ቀብዶች አረባ ዋይ ኢየሱስ ክርስቶስ ማል ጀዴ ማል በርሲሴ ኢየሱስ ክርስቶስ ያመጣቸው ሜሴጆች ምን ነበሩ? እስካንጀሩ ካን አንዱ ዱበዴ ደርቤ አመጣ ሙሉ አይደለም። ዋይ ኢየሱስ ይያዳ ባይዘ ዋይ ኢየሱስ ክርስቶስ ወጀቴ ዱቢኒ ማቴዎስን ከሰረቃ ማርቆስን ከሰ ሉቃስን ከሰረቃ ዱብሳ ዮሐንስን ከሰ ዋን ኢየሱስ ጎዴ ኢላላ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋንተን ጎዴ ሰለረት ዮንዶፍተ ወንጌል ራሱ ስለኔ ነው አይደል? እኔ ዋቀዮ ሰከናኑ በርሲሳ አረባይሰ ወንጌል ራሱ ስለ ኢየሱስ ነው ፓስተር ሽናፊን ከኒቨርሲቲ ዋይ ኢየሱስ ዋይ ኢየሱስ ዋይ ኢየሱስ ዶርበኑ ፉትፉፍና ጎፍታን ኢየሱስ ክርስቶስ ኑ ገርጋራ መቃ ዋቀዮ ይብፋ አሜን አሜን አናፍ ዱቢ ከነራ አካይ ማቅኔ ዱቢ ከራ ኢየሱስ ክርስቶስ ከነራት ተከጀባኔ ዳበኑ
Haleluuyaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Obboleessa keenya barsiisaa wangeelaa Tasfaayee Lamuu gooftaan isaan haa eebbisu. Isinis jaalatamtoonni maatii Waaqayyoo bakka jirtan hundumatti eebbii fi ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Torbaan dhufu guyyaa fi sa'a wal fakkaatutti kutaa itaanu akka nu eegdan gamanumaan isin beeksisaa. Dubbiin Waaqayyoo fi eebbi kun namoota hundumaa bira akka dhaqqabuuf sabskraayibii, fooloo fi sheer gochuun akka nu cinaa dhaabbatan gamanumaan isin gaafanna. Hamma torbaan dhufu nagaa fi eegumsi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaatti.